Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Linda, masapak ang mapan iti trabaho. Ado pa'y tinaskan nga ramidak iti construction site. Saan ka pa'y anagar mo, sir? Ang mga numabisinan ka laang iti trabaho. Asidag lang ti pakanan iti construction site. Iti ito lang ti panganak. Sige tagap apuraak. O sige, agan-anad ka ha, Pablo? Di na kun inkaskaso ti asawa. Makumikom launay iti trabaho na. Ay, apo, aya. No nagluto ka kuma iti nasapa, tapno nakapanganmat iti armusar ti asawam, Linda. Nanang. Anya nga iti aramidam. Ay kaasimot di anak ko amang manggad. Awan pa'y sir-bem nga asawa na. Nanang. Nala, agtignay kan, kat agluto kan iti pagarmusaran tayaw. Saan ababaunan dito'y balay ni Linda, iseng? Inkakit din bugbog taken amapan aglotaw ken agdalaws. Ay di ka makibiyang iti aramidak duraw. Imbes ang makapanganpay ni Pablaw, sakbay amapan iti trabaho na. Angam nagladaw mat nga agreeng tidang nga a babae. Ha? Iseng, saan kumamit akas ta ti panagsasaom? Aha? Masair lang tirik na ti manugang ta. Nagsingpet tupay. Maminsan pa'y nga agsao kasi kan ti papanawak dito'y balay. Ha? Anya? Ay basta jak kayat da di a babae nga agnaed dito'y balay. Naawatam, duraw. Oh, naunagmatan ta sinaay mo, bakit? Apay ka di? Kuma, lakay. Adan bukod ta abalay. Ha? Marigregatan ak ngaminan. Oh, apay nagsangit ka matan. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Di mo lang tan ikaskaso ti panagsangit ko. Diyak lang amin malaptan. Di kagdanan. Agurnungak. Tagi patakdar tayo ti bukod ta abalay. Namnamaag dito, Pablo. Naimimbagmat na ang noada kabukbukudan ta pagtangan. Ala. Gusto dahi ta na panagsangit mo. Maturog tan. Alabiyo na yan. Masapak pa iti trabaho inton bigan. Oh, nanang. Adto'y ti inumin nyo adanom. Ibagayo laang no anya pa'y ti kasapulan nyo. Taipay ko. Yawat mo kanyak tin na po'y. Kayat ko pa'y timangan. Siya kung timangyawat itiin na po, Linda. Sumaw kamutin amangan. Tatang. Oh, at to'y tin na po, iseng. Kababay mo lang aruday, ngam di ka pa'y laang gawatang. Nasken pa'y laang nga ibaon mo ni Linda. Ibaon ko tapno adamat serbina ana ikamang. Anya, nagalasin ti kasta nga ibagbagam, iseng. Ala, agtugaw kan Linda. Aggigiddan tayon amangan. Saan amabalain? Maudi ka amangan, Linda. Pagserbian nakpay. Agtakdar ka laang iti abay ko. Iseng, pangaasaim, mabisinan ni Linda. Sige, tatang. Madamdama akto namangan. Linda, mabitlan! Kita ti ugali day dya babae. Nagbastaws! Kasarsaritan pala hanggang pimanaw kitdain. Saan mo nga urayin asyak ti makapongtot ken ka, iseng? Isakit mo day dya babae! Di ka aglawa, iseng. Adda ka iti sangwanan ti taraon. Saan asyak ti karkaritam duraw? Mabutangak ayamat kan ka. Saan, Apolaus? Malmalpas kong ti lablaba. Sambutot ti darang ti ini.
Laba ang betan dagito nagmurngan me kanitatangya. Jak masaangot ti aglaba. Taado ti rombang nga iring Pasko. Sige, nanang. Ikabil yulatan kita, timba. Siya kung timakamo kada kita. Saya atem ti panaglabam, Linda. Jak kaya tinarugit alaba. Naawatam. Oo, nanang. Laba ka na imbag dagiti lupot yun. Nay, sino nga tatitaulan ti aso tayo? Doraw. Ay, jak amo Ang mga nuad da umay dito'y balay. Kunakon kahit adito'y ti pagturungan ti tataulan ti aso tayo. Ala, ingka nga rudlo katanen at iridaw. Mga no napatid ti ibagaday tanga agtok-tok-tok. Ay, barak, agmerienda ka pa'y Kabayatan nga urayan tayo ti kabsat mo, ani Linda. Agyaman nana, sa dino nga mintayan ti kabsat ko. Ay kwa, adala nang ibaunak kan kwa na, barak. Napanggimatang itibitsain ijay tersina. Kasta ka din, nana? Wen barak, ay nagagat kan nasingpot ni Linda. Imbagak asyak lang ti mapan gumatang, ngam nagpilit pailaan. Iso kanun ti gumatang iti masap sa apul may. Talaga na singpot ni Linda, nana. Kailiw ko ngaminin na makita ti kabsat ko. May sa atawan ajak nakita. Gaputan ay destino kiti adayo a lugar. May sa ka soldado. Soldado ka? Baraw? Oo, nana. Ay, alang araw, ay, agmerienda ka pa'y barok. Patyak nga agawidan ni Linda. Nasingpot dagiti na kay kamangam, ading ko. Isong agsingsingpot ka, tapno saan ka nakababayan ka dakwada? Manong. Oh, apay ading ko. Saan ka kadi ang maragsakan ang nakakita manen kanya? Maragsakan nak, Manong. Adala nga minsimkan iti isip ko. Adda ka di parikot mo? Awan, Manong. Awan. Malangarod. Saan ako nyagbayag, Adtoy, awatom dito a kwarta. Makatulong kada kayong agasawa. Agyaman nak, Manong. Ibagam kini Bayaw Pablo asim marong karak, Wan, Manong. Makadanon data. Sige. Katagan-an nagkakumaa na yun. Di nakpakadanagan, ating ko. Nodda ka sa pulam, awagan naklangit ti cellphone ko. Ha! Nasaya at mag, tanagawi din tayo dyan akabsat ni Linda. Kunamlan anghel ka iti makisarsarita iti soldado akabsat ni Linda. Nagpampamarang kalaang anasayaak. Sayang laang ti impamiriendak iti dahi dyan alalaki. Anya? Ay, Duro. Ayan ni Linda. Aday jay terasa. Apay aya? Bayadan na tinagastos ko, amirienda ti kapsat na. Anya? Ay, nagawan ang manaknakam mo, bakay. Di ka laagbainay, ngayon kakit din pabayadan tinagastos mo iti merienda. Ay nasiputak nga dahi niyawat ti kapsat na soldado a kwarta. Iso nga amag, adda kwarta ti manugang ta, Doro. Apay ang nakaululimag ka, Linda. Naon nagsakit diti pampanunutem, Rumarak, Pablo. Oh, sa dino ti papanam. Malaman, rumor ka pa'y laang. Kayat ko lang ang tagaliwaksay. Kanang panunot. Saan ka na rumwara? Dito ka laptan. Pangaasim. Di na ko malaptan. Diyak kayatan ti mapaspasamak dito'y balayo. Anya? Adda pagpatinggaan ti amin, Pablo. Naanosak. Ngam aglablabasan ti inam kanyak. Apay, anya tir aramidin ni nanangkin ka? Apay, di mo madlaw ti madingar aramidan kanyak ti inam. Ha? Agridam ka man mat, Pablo. Amumat no anya ti kasasaad ko dito'y balayo. Diyak maawatan ti bagbagam. Di nak maawatan.
Uno talagang awan ti bibiyang mo kanyak. Mabalin ka di. Ilawlawag mo ti amin kanyak. Anya ti mapaspasamak dito'y balay. Awan ti maday nga ar-aramid iti asawam Pablaw. Isukit di atin natangsit dito'y balay. Kunamlan asino arena. Nanang. Nangag ko ti panagsasaunakan ka itay. Ay, no siyak lang ti lalaki, tinibab konday ti babae. Jak maramid day iti asawak. Nagipulong kanyak ni Linda. Madi ka no ti pakpakitayo kan kuana. Ay, siyak ti patsyang Pablaw. Asawam laeng ni Linda. Edento ta siyak ti inam. Ay napangsit, kan awanan respeto day ti babae. Iso abaybay apumanaw. Anya? Kita rabiin ngam aging gaita, saan pa'y lang nga nagawid ti asawam. Mangan kit day no adamutan sa balay, alalaki na. Amom anak ko, nurumwar ka amapan iti trabaho, rumwar matan ti asawam. Diyaka mo no sa di no ti papanan na. Nanang. Iso asipotam ti asawam. Tama nga no adamutan milagraw ama paspasamak. Rabi una yan, Linda. Ape nga itaka lang nga sumangpat. Sumumbat ka. Di ka agdumog. Nabanugag. Kayat kong ti maturong. Anya tinakabanugam. Kat napan ka lang nagaliwaksay. Siguro, makisinsinnarak ka iti lalaki man niya. Anya? Pudnon sakit itimbaga kanyak ni nanang at dalalakim. Di mo amo ti sasawan, Pablo. Ape nga rudadinak masungbata na dagos. Maamuak lang nga dalalakim. Dakas ka kanyak. Diyak nginam na mga agpada kayo gayam iti ugali iti inang, Pablo. Anya? Nalaing kayong agparto at iti salita. Nga awan mati kinapudno na. Talaga gaya mabastos ka asumong sungbat. Sa anak ka bastos. Amom sa anak ka nagkurang kan ka. Inayat ka iti kastaunay. Ita, awanan ti panagtalag mo kanyak. Ibagampayan nga dalalakik. No kastamat lang nga awanan ti panagtalag mo kanyak. Pumanawak langan. Anya? Diyak maibturan ang aramidan ti inam kanyak. Iso anasaysaya at no pumanawak langan. Mana? Gusto day ta na panagsangsangit mo ating ko. Maawatak tirik namin. Pulos adinak inkalilis ni Pablo iti inana. Nagpardaya ti katuganga. Katimbaga na pa ingad lalaki. Awanan ba inday jay akatugangam? Nagalas ti ugali na. Manang, agtalinadak pa ilang dito balayo. Sana parikot day talinda. Sige, orayan nak diti balay, taadda papanak. Sa dino ti papanang manang. Mapanak iji balay ti katugangam, tapag sasawap. Anya, saan manang? Baybay amlatan ti katugangak. Diyak kayat ang mairamraman ka iti susik mi. Kasta ka di, tatang? Word, anak ko. Parbo aming nga imbagbagakin ka ni nanang mau. Iso ti agar aramid iti istorya. Awan ti sabali alalaki ni Linda. Mabainak paikit din kini Linda, tatang. Ay, nagalas ti ugali ti inam, Pablaw. Kaasay ni Linda nito'y balay. Ar-aramiden na ababaw na yun. Kun pagsasawan na nga awan mo tigap-gapo na. Surotak ti asawak, tatang. Agkidawak iti pamakawan kan kuana. Ay, kasayaatan day tang aramidam. Nasingpet ti asawam. Kit awan mo ti madi nga aramiden na. Di nakpilitan nga agawid iti balayo, Pablo. Linda. No awan pa'y pagpatakder mo iti bukod tabalay. Agabang talangan. Iti kasta, adam ako na a privacyta. Linda, bakit?
Kabailan tamo ti agabang iti balay. Basta jak kayaten ti agnaed iti balayo akadwak ti inam. No talaga mo't lang ang anapatagakan kang asawam. Tungpalem ti kayat ko. Tapara mo't lang ang iti pagsayaatan ta. Tinungpal ni Pablo ti pagayatak, Mr. Lonely. Nagabang kami iti balay iti asidaglaang ti pagtaengan ti kabsat ko a babae. Pulos asanak matan abimmaddag iti balay dagiti katuganga. Naglabas ti sumagmamano a bulan na ospital ti katugangak a babae gapu iti sakit ti puso. Pakairamanen ti sakit na high blood. Nupay adda sakit tinagam ko iti katugangak a babae, sakmatlaang tinangasikasukan ko na. Aging gaan na aklon nak amanugang na. Alakastan, katagyaman na kiti anos yo anang yurnos, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Linda. Agyaman kami mat pagayam a Linda, iti panangipatulod mo iti pakasaritaam. Nasayaat nga ruta naawat nakakas manugang, ti katugangam a babae. Ket dayawan ka, tauray maditim pakpakita na kan kay ti kalabas, sana napukaw ti respetom kankwana. Ket sikapay, tinangay aywan kankwana ija ospital. Ala pagayam ko, itultuloy mulat ta, ti kinaimbag mo a tao. Bueno papagayamin kay nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagam Alinda, dinan inlanad ti address na. Tampok dito ay programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulhiser. Kaniti direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.